орзу доштум ки мешавам ман рӯзе домоди Ҳайталӣ, аммо тақдири тира талх буда мегӯ де сангалӣ. Ҳайталӣ ба худ чая домоди банкир мекуна, духтаруш боша ҳама гуноҳа бори тақдир мекуна. Ма бачаи деҳа ба худ ман ранг ору номус дорум. Эй духтари Ҳайталӣ, чӣ кор кунам ки ман тира дӯст медорум? отаи хасисаш мекуна фақат фикри пулу мола. духтаруш боша кур шудай меги намебина и аҳвола. аҳволи мара ту медони эй буқачаи оғилам. ман ошиқи зорум охина гӯспандаму нақалам. зайнаби ман, зайнаби ман, зайнаби оғилрӯи ман, зайнаби ман, зайнаби ман, зайнаби ҳавли рӯи ман, зайнаби ман. Ofarin, ofarin. روی کدگی همجا که سوچ که سوچ شد روی کدگی همجا که سوچ که سوچ شد نگه افسوس نالیچکن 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 do da yaşa naliçkın do da yaşa naliçkın do da yaşa naliçkın do da yaşa umigila naliçkın do da yaşa umigila naliçkın do da yaşa kulak sen naliçkın diyor kulak sen naliçkın diyor kulak sen naliçkın diyor kulak sen naliçkın diyor vakti naliçkın bir dakika şaku vakti naliçkın bir dakika şaku лайк монен действительно падаласки хабар ошид ҳамуда хайр то видеоҳои оянда.